Uluslararası Spor Şenlikleri Basketbol Turnuvası çeyrek final mücadelesinden herkese merhaba. Son karşılaşması, son takım bu maçla belli olacak. Realtex, Doğan Ekdağ karşılaşmasıyla karşınızdayız. Fırşe'deki takım, Doğan Ekdağ, Siyah takım, Realtex, Basket, Hızlı başladı Barış'la. Bugün ikinci karşılaşmasına çıkan Realtex. Daha önce gruptan çıkma başarı gösteren Doğan Ekdağ bugün ilk maçına çıktı. Barış'la 100. Barış 2-0'da kesinlikle başladı oyuna Realtex. Yasin Okan gösterdi kendini. Topu aldı Okan. Okan turnuvasını bastı. Doğan Ekdağ tribünleri. Sayıda bir kalabalıkla takımlarını destekliyor. Formalarıyla işte karşımızda ve ağırlık olarak takım taraftarlarının olması tabii ki sevindirici organizasyonda. Sağlıklı bir atış gelmedi. Taraftar grubu formalarıyla takımlarını destekliyorlar bu maçta. Bir blok geldi Çağatay'dan. Karar faul. Serbest atış kullanacak Doğan Ekdağ için beraberlik şansı. Atışlar isabet gelmedi. Kontrol altında Çağatay topu kazandı. Deniz'in atışı isabet gelmedi. Devam ediyor. Evet, topu aldı kazanmadı ama Çağatay beklemiyordu o topu. Bir saniye aldı. Realtex hücumuyla devam edecek oyun. Mert. Barış. Çağatay. Çağatay'ın pası. Barış pota altında. Atış isabetsiz. Deniz. O kapıda topu. Çağatay oyunlarında tuttu. Çağatay'ın atışı. İyi başladı oyuna Realtex. Doğan Ekdağ karşısında Yasin Deniz. Yüksek pas yukarı Okan. Okan Çağatay faul. Okan. Barış'ın pası Çağatay. Çağatay üst sayı çizgisinde isabet bulamadı. Deniz dönen topu aldı çemberden. Deniz'in atışı isabet var. Deniz alkışını alıyor Deniz. Mert'le hücumda Realtex. Deniz pozisyonu zorladı. Mert yerde faal bekliyor. Barış yanında tuttu ama her çizgi dışında. Topu Doğan Ekdağ'a verecek hakem. Bekir oyunda. Deniz bench'te. Yasin.
Top altında sayılarını oyuna girerken sporun katkıda bulunuyor Bekir. Fark 1'e indi, 4-3. Mert. Çağatay. Serbest atış çizgisinde atışı isabetsiz. Barış'tan iyi pas. Çağatay. Dışla çizgisinde Mert. Bomboş pozisyonda. İsabet bulamıyor. Gökhan. Topu önünde buldu. Gökhan iyi döndü. Gökhan. Pas. Bekir'e. Bekir'in atışı. İsabet yok. Mert'te kaldı top. Mert. Barış. Barış'ın atışı isabetli. Kotu altında Barış'la etkili olmaya devam ediyor. Real Tex, Okan kenarda, Abdülhamid oyunda. Yasin. Abdülhamid yerde Çağatay, düdük çalıyor. Çağatay yerde düdükleniyor. Abdülhamid ile 22. mücadelede. Doğan Aygıda, Yasin kendine yaptı. 3 çizgisinde bakaya değmedi top. Çağatay. Barış. Barış bir ceza içeri sokuldu. Atış isabeti. Bir serbest atış giderken Real Tex'te Barış yüksek bir isabet yüzdesiyle oynuyor. Bir serbest atıştan sonuç alamadı. Real Tex, Abdülhadi. Nasıl Bekir. Sağ yerde bir kez daha çaldı. Yerden kalkamadı Çağatay.
bir aradan sonra tekrar oyun devam edecek. 8-3-5 farklı üstünlüğü var. Real Texas. Başarıyor Bekir Duran'a gidiyorlar. Mert sayı çizgisinde. Mert içeri sokuyor. Pası. Barış. Barış. Barış yaptı. 9-4 skor farklı bir kez daha 5'e çıktı. Okan. Deniz. Basketbolda faul. Boyalı alanda Deniz. Atışı isabetli, bir de serbest atış farklı. İçe indirme şansı Doğan Aygıda için. Bekir kenarda, Yasin oyunda. Deniz serbest atışı. 9-6 yaptı skoru. Doğan Aygıda farkı içe indiriyor. Çağatay. Barış. Deniz'in baskısı var. Barış. İsabetsiz atış Çağatay. Basket var. Bir de serbest atış kullanacak Çağatay. Skor. Serbest atışı. Sayıya çevirirse 11-6 olacak. Skor Real Tex için. Çağatay'ın atışı isabetsiz. Barış altı. Barış. Orta altıdan müthiş bir müdahale. Barış pozisyonu zorladı. Okan. Deniz. Doğan Aygır'da farkı azaltmak çabaları. Deniz. Nasıl isabetsiz. Çağatay kazandı. Çağatay bir sayı çizgisinde. Şuradan isabet gelmedi. Deniz. Topu Yasin'e bırakıyor. Çeyrekte 1 dakika 30 saniye. 16 fark 4 Okan. Okan'ın pası. Deniz. Oyun devam ediyor. Deniz'in pası. Okan. Okan hep sayısında şansını denedi. Okan altında. İşte kaldı top.
son 21 saniye. Bu şekilde 16 skor. Barış'ta beş atış bulacak. İsabet gelmedi atışta. İsabet atışta. Real Tex için. Barış ikinci atıştan ve isabet bulamadı. Okan toparladı. Topu kazandı. Son 18 saniye. Hücum sırası başladı. Doğanay Buda için. Deniz. İyi pas Okan'a. Okan'ın atışı isabeti. Altı farklı işimizle ilk çeyreği kapatıyor iki takım. Büyük bir avantaj elde ediyor. Barış. İkinci çeyrekte Barış sayılarına devam ediyor. Real Tex adına. Fark 7'ye çıktı, bir de serbest atış kullanacak Barış. 13-6 Barış serbest atıştan isabet bulamadı. Doğanay Gıda'nın işi biraz daha zorlaştı. Kazanmak isteyecekler ama Hakkın açmasına izin vermiyor. Bir de serbest atış kullanacak. Doğanay Gıda çok kritik serbest atışları kullanacak. Okan'la Okan Barış pota altında pası Çağatay. Deniz pozisyonu zorladı. Atışı isabet yok. Çağatay kazandı topu. Çağatay pası. Barış Mert bomboş pozisyonda isabet bulamadı. Çağatay pota altında kontrolü sağlayamadı. Okan Deniz bekletmeden Yasin'e gönderdi. Yasin serbest atış listinde pas Okan'a. Okan atışını isabetledi. Deniz ters bir atış. Yine isabet bulamadı. Mert üç sayı çizgisinde Çağatay dayanmak istedi. Faul. Bir serbest atış. Tex için fark 5'e indi. Doğanay Gıda ikinci çeyrekte serbest atış olacak. Real Tex Çağatay'la. Çağatay bir atış daha kullanacak Real Tex Çağatay'la. Çağatay yeniden 7'ye çıkıyor. İkinci çeyrekte Real Tex 15-8 yaptı skoru Mert. Hücumda Mert. Çağatay. Tepkini gösterdi Çağatay. Turnikesi. Çağatay çıkıyor sahneye. Real Tex farkı açmaya devam ediyor. Bekir oyunda. Yasin. Bekir dönerek atışı. Çemberden dönen top Barış'ta kaldı. Mert. Çağatay. Bir kez daha Mert üç sayı çizgisinde oldukça rahat bir atış yaptı ama isabet bulamadı. Yasin kazanıyor topu. Hücum sırası Doğanay Gıda'da. Yasin. Bekir boyalı alanda topla buluştu. İsabet bulamadı. Bekir. Faul bekledi. Barış. Çağatay. Mert. Baktık çembere. Mert. Pası Barış. Barış'tan Mert. Çağatay. Geldi. Faul. Bekir faul yapıyor.
serbest atış kullanacak. Realtex Çağatay'la Abdülhadi oyunda. Bekir'den itirazlar devam ediyor. Çağatay serbest atış çizgisinde. Az önce 2'de 2 yaptı Çağatay. Ve yine sayı buldu Çağatay. Yüksek isabet yüzdesiyle oynamaya devam ediyor. Serbest atışlarda bir serbest atış daha kullanacak Çağatay. 16-8 fark 8'e çıktı. Çağatay bu atışı isabetsiz. Oyuna Realtex başlayacak. Hücum sırası Realtex'te 17-8. Bir sayı fark var. Realtex farkı açtı. Hücum sırası yine Realtex'te. Çağatay. Çağatay pası Mert. 3 sayı çizgisinde isabet bulamadı. Bekir kazandı topu. Bekir'in pası. Abdülhadi. Abdülhadi'nin atışı. İsabet yok. Seken top Barış'ta kaldı. Barış. Potu altına çok iyi pas. Mert. Bitiremedi. Yasin. Mert'in baskısı var. Yasin içeri sokulmaya çalışıyor. Çizgiye indi. Bekir baktı çembere. Atıştan isabet bulamadı Bekir. Potu altında daha etkili. Çağatay 3 sayı çizgisinde. İsabetsiz bir atış. Mert dönen topu aldı. Barış. Mert 3 sayı çizgisinde. Mert çemberden dönen topuyla Bekir'de kaldı. Abdülhadi. Çizgileri Okan. Okan süre eriyor. Doğan Aygıda için faul geldi. Mert'ten. Kenardan başlıyor Doğan Aygıda. Okan'ın turnikesi, isabet yok, rebound. Çağatay'da. Çağatay 3 sayı çizgisinde. İsabetli bir atış gelmedi. Ve Çağatay'la bir sayı aldı. Potansiyelden Realtex. 18-8 ona çıkarttı farkı Realtex. Doğan Aygıda karşısında Bekir. Abdülhadi boyalı alanda atışı isabetli. Abdülhadi 18-9. Fark 9'a indi. Barış iyi pas Mert'e. Mert Bekir'in çabası. Top yine Mert'e kaldı. Barış fake'ini gösterdi. Ters dönüşte harika bir basış. Barış potu altında gerçekten inanılmaz işler çıkardı bugün bu maçta. Çok kritik sayılar bulunmaya devam ediyor Barış. Abdülhadi yükseltisinde isabetli bir atış yapıyor. 19-11 fark 8'e indi. Abdülhadi'den sürpriz bir atış Mert. Barış bomboş pozisyon. İsabetli atış gelmedi. Abdülhadi. Okan bir kez daha Abdülhadi düşüncesi. Abdülhadi aldı topu. Geriye döndü. Ayak çizgide. Atış Barış'ta kaldı. Abdülhadi'nin. Mert'le hücumun gelişince Realtex'in Barış çizgide olup pasını Çağatay'a bıraktı. Çağatay bir kez daha Barış. Barış 19-11. 1 dakika 30 saniye kaldı. Maçın bitimine Deniz atışında isabet bulamadı. Çağatay potu altında topu kazanıyor. 11. 1 dakika 19 saniye Çağatay Barış yerde. Mert arkadaşının kalkmasını bekledi. Evet, Çağatay gitti, Barış'ı kaldırdı.
Çok kritik bir iki sayı kazandırdı takımına. Deniz dönerek atışı isabet gelmedi. Mert. Çağatay. Şimdi sayısı 40 sayılar son 4 dakika 20 saniye var. 10 çıktı. Deniz yerde. Steps. Çaldık. Servis atış bulacak. Barış. Barış. Pası Deniz bir sayı çizgisinde isabetli bir atış kuramadı. Çok var. Denize çarptı. Çok gidiyor. Mert. Çok yaklaştığını söyleyebiliriz. Şimdi hücum süresine iletiyor Mert. Mert. Atışı isabetli Mert. Fark 12 çıktı.
Yarı finalde Realtex. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Yarın yarı final maçında görüşmek üzere. Hoşçakalın.